Y bueno, esta vendría siendo la prueba de video de la Red Dragon Hitman GW800 apenas conectada a la computadora. Me parece que para no haberle tocado absolutamente nada, da muy buenos resultados. Y si quieres una prueba de sonido, igual, ahí te va. Esta vendría siendo la prueba de audio, no sé qué tal se escuche. Ves que estoy a más de un brazo de distancia, de hecho no llego a tocarte. Pero bueno, creo que igual se escucha más o menos bien, ¿no?